E bon ta cu no ta Aruba so a expresa e preocupacion aki. Durante diferente reunion cu vicepresidente di America, Kamala Harris, tabatin cu diferente prome ministernan of gobierno di Caribe, varios otro pais di Caribe a expresa cu mientras cu nos ta den transicion energetico, nos ta bayendo pa gas, nos ta expandiendo nos wind farm, nos wind energy, nos ta expandiendo solar, bateria, no, no, nos ta haciendo full esfuerso di transicion energetico cu ta e caminda pa no solamente tin un medio ambiente limpi, un pais limpi pa calidad di bida di nos pueblo, di nos comunidad, mas tambe pa baha prijs di awa y coriente permanentemente. E realidad ta cu, mientras tanto, den caso di Aruba specificamente, nos tin programa ongeveer pa 30 luna, bo mester, nan ta bisa bridge, bo mester sobrevivi, surpasa e momento dificil unda cu tin cu tin crisis energetico aki causa door di guera di Rusia y Ucrania, cu ta afecta e prijs di petroleo, pa locual afecta e prijs di heavy fuel oil, pa locual e prijs di awa y coriente na nos comunidad, pa nos pueblo, nos comunidad, tambe ta afecta. Pa nos por sobrevivi e momento di transicion aki, nos mester por wordo duna e oportunidad pa FEMSA RDA, segun specs y specificacion cu web mester, cumpra heavy fuel oil mas barata cu e solo proposito pa nos por baha prijs di awa y coriente, sobrevivi e 30 luna aki mientras cu Eagle LNG ta implementando su proyecto, pa asina WEB e ora aki 30 luna switch pa gas y unda basicamente e prijs di heavy fuel oil lo no afecta mas e prijs di awa y coriente, pasobra e ora WEB tambe usa gas y acuerdo entre WEB Aruba NV y Eagle LNG ta di tal forma asina cu esey lo ta e solucion pa nos por baha prijs di awa y coriente permanentemente. E desaroyo nan ta hasi cu nos mester hasi un empeño extra. E necesidad pa nos baha prijs di awa y coriente ta urgente. Nos sa cu WEB Aruba NV, Elmar, Utilities nan a absorba e aumento nan aki pa hopi luna, hinca nan den un posicion financiero dificil, pa cual mester a bin ahuste, despues nos a ajuste bay abou, pero ainda den un situacion cu nos ta na mundo, pero na Aruba tambe, obviamente, prijs di bida, no? Costo di bida ta altisimo y nos como gobierno tin tarea riba tur nivel pa haci e maximo esfuerso pa nos por baha, mitiga tur e aspecto di costo di bida cu ta afecta nos, ban bisa, famia, nos comunidad, pa locual pa loke ta trata mi responsabilidad directo, e tema di prijs di awa y coriente ta fundamental y e costo cu ta afectando e prijs di awa y coriente asina fuerte, cu ta e heavy fuel oil, den e, ban bisa, e structura di costo di produccion di WEB. Mi ta sinti cu pasobra ta importante pa duna expectativa, mi ta sinti cu Merca ta, ban bisa, tin oido, tin comprension, nos ta pidiendo cooperacion, nos awe lo traha, lo mi ta den reunion via comunicacion cu Embahada di Hulanda na Washington pa nos por hunto cu nos minister plenipotenciario Jocelyn Croes, nos traha riba loke tambe bira e mensahe, solicitud via canal diplomatico. Mañan mi ta informa Conseho di Minister pa prome cu e bay tambe Conseho di Minister carga e mensahe cu e solicitud cu gobierno di Aruba lo haci via canal diplomatico na gobierno americano pa nos por haya, ban bisa, e respuesta oficial.